Uno momento. momento. Mi fartas trebone e caivi chiel vi fartas? Mi fartas bone, cara Duncan. Mi fartas bone, anche Buon vesperon, Dennis. buona Oh, vespera. tu vidis l'articolo de Mustafare Sulovic? Yes, mi Yes, vidis. mi vidis, anche Istruisto cara Maurizio, Diana. bedaurinde ci vespere ne havas domandon por vi. Demando. Demandon por vi. Bedaurinde ne. Sed estas via specialaĵo, ĉar la artikolo temas pri la Sankta Patro. La Santa Patro, yes. Via specialaĵo estas la Sankta Patro. Do Yes. Vi cion scias pri la Sancta Patro, compreneble. La Papo Johano Paolo la Dua, la Papo Johano Paolo la Dua. Ciu vi memoras la Papon Johanon Paolo la Duan? Mi ne memoras, char mi estas tre iuna. La Papon! Chi è questo stiri? Mi devoras. Mi devas memori la papon Johano Paolo la Mi ne Dua. memoras. Denis memoras Vicino. la papo. Mi faris lezionon la papo. Mi devoras che vi faris lezionon la papo. Mi Vicino. legis articolon, ma mine conas la papo. Yes, comprenible, eble mine conis la papon persone, sed ne gravas, vi legis Maurizio, kaj vi... Maurizio, ĉu mi povas demandi al vi, kio Yes. estas giubileo? Mine. Jubileo estas afero kiu okazis nella vetera nella antaŭa tempo. Ciar se la patrino de Jesus faris Avis una tre malgranda monon chi mi devas vidi la vortaro mini memoris chi el oni diras tian vorton non volo attendi vidas la vorton en prunto, yes. Se la patrino di Jesus prenis en prunto tre malgrandan monon eble un centumo de liro en la Chiam Jesus nascigis, odiau sci havus havus
Abus, pardon, che mi vidas la vorton. Schuldon, Schuldon au debeton. Si avus Schuldon de uno pilco di faris ma tre malfazzila demando. Yes. Bravo Dennis. Yes. Yes. De oro. Granda chiel la tuta tero. Do la ŝuldo estas afero, kiu estas tre danĝera. Ĉu vi comprenas la vorton ŝuldon? Ne. Ŝuldo Yes. estas Debito. debito, yes. Do, en la antaŭa volo attendi che mi vidas. Mi ne pensis che vi fa che vi estus faranta tian demando. Do. En la antiquezzo, ci vi comprenas en la antiquezzo, Denis? Yes. La ŝuldo estis tre malbona afero. Do, kiam pasis 12 jaroj, la estroi della statoi diris che la ŝuldoi ne plu estis. Do, ciui homoi estis tre contentai, kai por tio ili diris che estis jubileo. Jubileo estas kiam cium jubilas. Ciui estas felicei, ĉar la ŝuldo ne plu estas. Ĉu vi komprenas, Denis? Ne Yeah. plu estas ŝuldo. Post 12 jaroj la ŝuldoj mortigis. Yes. Do, la popolo estis felicia, ĉar ne gi, gi, ne plu avis sciutoi. Tiu ci vorto, la papo Bonifacio la oca en 1300 declaris jubileum por la tutai catholicai homoi. Sed tiu ci jubileo estis por la sinoi della homoi, ne por la mono, sed por la problemoi por la religia i problemoi, se mi comprenas min. Li faris alia maniero de jubileo. E, compreneble, se
Ne estis tre differenta situazio en la sento de la homoj. Sed compreneble la eclesio pentis pri la pecoj. E la peco estas peccato, compreneble. Do Bonifacio la oca, che estis la papo en 1300, pensis pri la jubileo pri la pecoi, sed ancau pri la mono. Do ancora in miei tagui, Ecclesio faras jubileum pri la pecoi, cai compreneble in Aquila, in mia lando, Abruzzo, ili malfermas la sanctan pordon. In la pregeio de in Aquila estas tre granda pregeio. Che estas Collemaggio. En la pregeio de Collemaggio ili malfermas la Sanctan Porton por aperi jubileon onore de Celestino Laquina, che estis la antaŭa papo de Bonifacio la Oca. Bonifacio la Oca, chies nomo vere estis Benedetto Caetani, estis papo chiu faris multe da agoin por multe da agoi por foririgi Celestino Laquina. Charlie aperis nocte c'è lì kiel li estus un momento estus Fantomo, lì aperis Celestino qui la quina chi è il fantomo? Cai li diris a lì li vi devas foriri cai Celestino la quina multe timis pri tio. Cai fine Celestino Laquina vere foriris, cai lasi la papadon al Bonifacio la Oca. Bonifacio la Oca, chiù in 1302, faris la faman documenton. Quo estis ecclesiam unam sanctam, quo estas la documento quo mi diras che estas la comenzo della servigo della Omaro. Yes. In tiu documento li diris che ciui homoi estis servatai de la aquo
charla ecclesio estis la mastrino della tuta Homaro. Char Noè servis la tutan Homaron della Aquoi post la pluvego, la universala pluvego. Ci vi stias compreneble la historion. La storia della patro della ecclesio Noè. Noè chiu faris la scipegon per chiu li helpis la estajo in vivanta sur vivi che poste la ecclesio diris che la ecclesio estis la nura chiu povis diri mi estis la servanta della tuta umaro. Bene, comprenas, mi estias se vi comprenas min. Iom, mi comprenas iom. Bene. Mi comprende non faccio la oca. Bonifacio la Oca, in sia documento Ecclesiam Unam Sanctam, diris che Ecclesio estis la nura auctoritato chiu povis diri chiu savis la tuta maron. Char la ecclesio venis de Noè. Noè savis la maron per la scipego chiun li faris, cae l'ecclesio estis la nura auctoritato chiu povas diri, chiu havas la raiton diri che sci estas la savisto dell'omaro. Do la ecclesio, do la papo, havas la raiton sulla tuta umaro. Bonifacio la oca faris tion documenton en 1302, 2 iaroi post la 1300, kiu estis la iaro en kiu li faris la jubileon. En la jubileo li diris che la tuta Homaro savi de siai savigi de siai pecoi per jubileo. Cai ciui la cattolica i homoi iris al Romo por ricevi la pardonon de la pecoi chiui ciui habis. Cai post tio comencis la cutimo paghi por ricevi la pardonon della pecori. E cai tiu ci pardono della pecori ocasis po iui du dec quin iaroi. Do mil, mil, tre, mil, eh, mil,
tricent estis la unua jubileo, en 1325 la dua, en 1325 la tria, cae tiel plu. Cae certe mi memoras che en 2000 estis la jubileo del Papa Ioano Paolo la dua, cae proxima jubileo estos en 1900 en 2000 2025, do la proxima jaro. Tiu ci estas la jubileo. La jubileo estas kiam la tuta homaro estas felicia, ĉar la homaro ricevas pardonon por la pecoi, kaj ankaŭ antikve la homaro ricevis pardonon pri la ŝuldoj. Do oni la homaro estas ĉiam homaro kiu havas ŝuldon. Kaj tiu ci estas la ilo per kiu la eclesio faras tia maniere che la umaro ciam devas labori, ciam devas Fare penitenza. fare Non penitenza, vestale. comprenneble, devas havi pardonon, kaj tiel plu. Tiu ci estas la situazione. Jubileo estas Maurizio. la fino de peco, kaj ankaŭ de sciuto. Diru. Yes, perdono, bonan vesperon. Kiel signifas sciuto? Ŝuldo, ŝuldo, ŝuldo. Ŝuldo. Schuldo. Ŝuldo estas Yes. debito. Ŝuldo estas debito. Schuldo estas? Debito, debito. Ah, debito. Danko. Debito. Ŝuldo estas debito. La jubileo estas la fino de ŝuldoj. Antikve. Hodiaŭ ŝuldoj neniam finiĝas. Vi certe scias che la pubblica ŝuldo estas ŝuldo kiu ne havas fino. Kaj ĉiutage la televido diras al ni che ni havas publican ŝuldon, kaj tiu ĉi ŝuldo estas tre grava, kaj tiu ĉi ŝuldo estas ankoraŭ pliigita, kaj tiel plu, kaj la ministro della economio ciam venas en televido kaj diras che ni devas pagi, ni devas pagi, ni devas pagi, ĉar ni havas publikan ŝuldon, kiu estas tre granda, tre granda, tre granda. Kompreneble, tiu ĉi ne estas vera afero. Yes. Sed ciui credas tion, preskaŭ ciui, kompreneble, mi ne credas tion, kompreneble. Mi opinias che anche Giuliano ne credas tion, sed multe da homoi credas che ili havas ŝuldon kun la centrala banko, kiu nomiĝas BCE. Compreneble, tiu ci ne estas vera afero, ĉar BCE ne povas havi rajton de esti pagita, ĉar ŝi faras monon de nenio. Ŝi nur skribas numeron. Kaj diras, tiu ci estas via ŝuldo. Kaj politikistoj diras jes, kaj televido diras alla homoj, vi havas ŝuldon, kaj la homoj kredas, ke ili havas ŝuldon,
kai ili pagas kai laboras kai petas pardonon alla centrala banco kiel alla eclesio. Yes. Ciò estas clara al vi la situazione. Mi opinione è che yes. Yes, estas clara. Yes, Yes, yes. thank you. Sed Maurizio, se ni estas autodeterminai, estas la vorto, ĉu Mem, determina. autodeterminai estas la vorto por diri che ni estas Ma il mio opinione autodeterminati? è che di povus diri mem farigitai, Mem eble. farigita, Mia opinione. yes. Mia opinione è che Se di povus. ni estas mem farigita, compreneble, ni povas tutti tra di noi, ni povas diri che estas. Ciui internini povas Ciui dire che interni povas mi diri devo che lasciare. compreneble. Yes. Mi povas dire che ogni volta comprenete. Se vi certe sias che la afero in estas tre clarai, pli bone. La afero in estas tre clarai por ni. Vi certe scias la proverbo che ne estas pli granda malbona auscultanto de chiu ne volas ausculti. Ascolti, yes. Comprendeble la corporazio. Chiu regas la mondon ne volas audi tian tiujn vortojn. Kaj kompreneble ĝi havas ankaŭ la forton per fortigi homojn al pagi. Vi certe scias tion. Che è estremamente facile affero, ne paghi nian pardonon, comprenebile. Certe, ni povas fari, mi povas ne doni permesson alla corporazio fari tion, sed eble, sed ne ciam tiu ci estas sembla affero. Comprenebile. Oni bezonas multe da curaggio por fare kion ni faras, comprenebile. Estas ankaŭ ĉar la korporacio havas grandan armeon, comprenebile. Mi opinias ke ĝi povas uzi ĝin, kvankam ĝi ne estas Gine estus, permesita, sed la corporazio samtempe permesas gin al si. Do ni povas nur fari agon contra la corporazio, se chi el vi sias ne ciam ni successas, comprenneble. E oni bezonas multe da curaggio, mi opinias, por fari chion ni faras. Homoi havas tian senton. Iu pli ancau la corporazio devas esti attenta al chio
Si faras, compreneble. Tio mi opinias, che estus grave che multe da homoi comensus pensi menfarigita, esti menfarigitai, kiel Anita diris. Certe tiu ci ne estas facila fero. Iam Giuliano diris al mi che multe da homoi diras sed mi opinias che ne estas utila afero por mi, do mi preferas pagi kaj silenti, kaj mi estas bone, ĉar mi havas monon, kaj tiel plu, kaj tiel plu, kaj tiel plu. Multe da homoj pensas tio. E kompreneble, mi komprenas ilin, kompreneble. Certe, des pli homoj pensas che ili havas raitoin, kai la corporazione havas la raiton fari tion alla homaro, iu pli la corporazio devas havi prudenzon, mi opinias, compreneble. Certe. Line memoras kion sukcesis tri jaroj antaŭ 3 jaroj. Antaŭe, triaŭri, triaŭri antaŭe. E kio okazis en triaŭri antaŭe, Denis? Okaze la virus la Yes, Dio, la pandemio estis provokita. Ne estis natura afero, compreneble. Mi ne scias kion okazos en la venonta jaro kaj ankaŭ en nia estonta jaroj. Sed mi opinias che multe da homoj komencas havi konsciencon che io en nia vivo estas malclara. Eble la homoi eble povos comenzi pensi alie che ne permessi ne permessi alla corporazio fari cion scivolas. Mi ne sias comprenneble se eble mi respondis al vi, Denis, pri la jubileo. Ciu mi respondis al vi pri la jubileo? Yes. Mi estas tre contenta. Bone, Giuliano, mi devas paroli pri la papo. Vi Ma, istruisto Maurizio, restas 1 minuto in. Yes. Povas paroli per la papo. Oh, L'articolo estas du historiae eventoi por cattolica ecclesio en Bosnio. La cattolica ecclesio en Bosnio. Vi estas specialisto de cattolica ecclesio. Ciurne. Mi memoras che parolis pri la Sancta Patro. Mi malamas la ecclesio, la cattolica ecclesio. La Catholicam La Ecclesiam. cattolica ecclesion. No, Chial? mi ne amas. Estas pli corrette. Yes, malamine estas sento. Chiunque vi può passare, in mia opinione.
mia opinione, cara Giuliano, vi ne avas malbona insento. Eble vi estas vi tutte ne consentas con la ideo della cattolica ecclesio. Vi ne consentas, vi ne havas la saman senton della cattolica ecclesia. Chi al vi ne havas la saman senton? Beh, mi ne placas kion li diris Giuliano, al vine placias. al mi Al al mi mine al mine placias, al vine placias. al mi ne placas kion li diris a Yes. Io li diris al ni cioè por mi ne estas vere. Por vi ne estas pecoi, eble. Yes. Ne estas pecoi. Do vi opinias che vi ne havas ŝuldon? Ne. Vi opinias che vi ne havas pecon, do vi ne havas ŝuldon? Yes. Eble, anche vi, ĉu anche vi, Denis, opinias che vi ne havas ŝuldon? Mi ne ha vissuto. Ebbe anche Juanita Caimimosa opinias che egli ne aveva sudo. Comprenneble, comprenneble, yes. Yes. Yeah. Ne havi sudon estas bona afero, mi opinias. Bone, eble ni devos paroli pri la Sankta Patro la proximan semainon. Ciar, mi opinias che nia tempo finigis. Yes. Nia tempo Yes. finigis. Un minuto. Yes, Un minuto. ci vidos lunde au mercrede. Beh, mi vidis che a dita di Mi laboras ciui. Bene, bene. Anita, per me mercoledì è buona affare. Yes, Se tanto lì è quello. se Giuliano havas problemo in mi povas abdichi A mio pedire, neniu havas problemi. Mi povas fare lezioni un mercoledì. Dankon. Denis, Giuliano, Gaimimosa, ciò vi povas fare lezione non mercrede? Buone, Por buone. mi proximan semainon estas bone mercrede. Mimosa? Por mi estas bone Che boneghe, mercrede. ni rincontri Dankon. ora mercrede. Caini povos Yes. paroli. Qui la Sancta Patro. Ioano Paolo la Dua. Yes. Cala Giubileo. Cara Giuliano, vi devo fare lezione qui la Sancta Patro. Yes. Cioè, vi dicion sias pri Papo Ioano Paolo la Dua. Bene, yes, mi faris, mi Mi faros fa. resumon. Eghe boneghe, eghe boneghe. Buona notte a tutti. Buonanotte. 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 Buonanotte.